Loyo ducu ma bikatti woko cokcok-ki ma kilwongo ni Acholi Strategic Development Framework en aye obedo cung lwarne me neno ni kitoro ngec mapatpat weng kiyekogi ki kore ki kore odoko en strategic framework ma watye ka lok iye-ni wun wubineno cok dok. Me aryo kit ma owinyo en owaco, en aye obedo latela mukwongo me telo gang tic man pa roco paco macalo Executive Director, ka i leb munu waco ni Founding Executive Director me roco paco. Ci dong kit ma owinyo-ni tic ma pire tek aye oweko dong kombeddi-ni en oweko tic ma kany. Ki dong amito awacwu ni kare mukene kadi waco ni en tye won kom me Atomic Energy Council gwok oniang gwok pe oniang ento ticci eni pe pi Uganda keken pi wi lobo lung tic mo ma pire tek ma pe wacce me keto in i dog tic enoni myero mukwongo ibed ki ngec matut ma polle en ngec me cain man ma jo manok aye ma ngeyo calo en-ni. Ki me aryo myero ibed dano ma kigeno, ka pe kigeni jo me Uganda geni, gamente me Uganda geni ki jo ma woko bene tye ki gen i komi pe itwero bedo i dog tic eni. Ci wan watye ki awaka madit tutwal ni ma mewa ni kiyero en kicimo en ni en aye obed won kom me Atomic Energy Council me Uganda. Ci prof opwoyo tutwal jami ducu ma en timo opwoyo bene ni kadi ka in pe itye macalo executive director ticci me konyo paco ticci me konyo roco paco pe obilokke wan wabijenge i komi in ikonye me tyelowa me cito anyim apwoyo tutwal prof. Akelliwu bene mot madwong ki bot ladit Alphonse Cigamoi Owiny Dolo ma kit ma wungeyo en kacel kwede watye macalo lucung dwar me roco paco leb munu kiwaco ni co-chair me roco paco en pud odok ki kany lawor ci dong jami mukene ma mito en ginger weko en pe twero bedo kwedwa kany ngeyo pi yub man calo mot ki pwoc madit. Jami ma okelowa kany tye kuman pe angeyo kit ma myero wacit kwede pien onongo watamo ni an aloko mukwongo i leb lwo ka dong ominwa ladit ojok ci dong loko en lok acel-li i leb munu. Watim kumeno kede omito ni wadok ka gikwong ki leb munu ka dong gitye i leb luo. Wutamo ni gitim nining? Wayubbe ni an adok i leb luo ka dong en dong olok i leb munu. Twero tic ki botwu? Cako ki luo? Ber, en dong biloko i leb man madit ma woko-ni, an aloko i leb ma mewa. Lok tye kuman, mukwongo kit ma wungeyo kwede, mwaka ki mwaka roco paco onongo timo gure madit ma walwongo ni gure me Bongo. Mukwongo obedo i mwaka pyeraryo wiye adek, me aryo obedo i mwaka mukato. I mwaka-ni eni omyero wabed ki gure me Bongo me adekke. Ento wamoko ni i mwaka-ni wakal ci watim gure me Bongo kit ma watimo mwaka aryo mukato-ni. Pi tyen lok ango? Pien wanongo ni oro-ni ene-ni oro me kelo kele me wibye dano tye ka yubbe pi yer atir, yer atyer ma bino i acakki mwaka ma bino. Ci dong wanongo ni ka wariyo bene iye wot me pongo doko dwong. Jami doko dwong doko pek bot dano ci oweko wamoko ni i mwaka ni eni oro ni ene ni pe wabibedo ki gure me pongo ento pe wamito ni wawek bar obed twolo pe wawek dano ata en aye oweko wanongo ni ka kabedo ki gure me pongo wayub yub mukene ma bedo calo gure me pongo en aye ma wabedo wacibo pi yubbi enoni kombeddi ene-ni. Ci yubbi eni yub ango? Yubbi enoni en aye. Ominwa Cigamoy ki an wacwalo lwongo i mwaka mukato bot lutela ki omegiwa ki nyimegiwa ma gin gitye i Kenya, lutela madongo ci wawaco ni wamito ngat acel i kingi obin olim paco madit paco ma gin gua ki iye paco lwo madit lwo ma i dyere kit ma professor Ben Olubok lwo nyuto ni lwo tye i ngewa i Cudan tye wa i Ethiopia wan watye i dyere kany ka i nyimwa bene tye lwo mukene cito kwede wa i Kenya wa i Tanzania ci dong wamoko wanyamo lokke ki ladit Lyelle Raila Odinga wanyamo ki gavana mapat wamoko ni walwong gavana me Kisumu Gavana me Kisumu nye Professor Peter Anyang' Nyong'o omoko ni en aye omyero obin ki min ode gulim paco madit ma en aye paco wa-ni. Ci dong waneno ni nino dwe mene ma pore watamo ni obed en i dwe me 12 ma nino ducu wabedo kwede ki gure me pwonyo lok. Ci dong meno aye gin ma wamoko oweko gavana me Kisumu tye ka yubbe me bino i lim kany, lim ma pire tek ma pe wacce. Kono abiwacwu pi lim ma eni lubo kore-ni, lim madit ma obitimme i kare mukato angec ma rom ki man macok timme-ni. Anga ma otimo lim eno-ni? Obedo ladwong Jaramogi Oginga Odinga. ma obedo latela madit me Africa, madit me Kenya, madit pa lwor. En aye obibino i lim macalo man i mwaka elip acel miya abongwen ki pyerabic wiye aboro ma owoto ki awobi matidi ma dong nyinge Raila ma pud titidi en aye gin obino i lim calo en ma wan obedo dok iye kombeddi eni. Ci meno aye yub ma wayubo ni obed kaka yub me gure me pongo i oro man. Ci dong ladit gavana me Kisumu bio Gulu i nino dwe 14, bia ki botwa i nino dwe 18 me dok cen Kisumu. Ento me bino Gulu wayubo ni en kong ogon ki Kampala. En obigono ki Kampala pien watye ki yub me aryo me karama me tekwaro ma mewa. Yub mukwongo otimme i mwaka mukato i dwe me 12 man dong me aryo. En aye oweko bed watye ki ladit Philip Apira, en tye lalub kor won kom me yubbi enoni ki leb munu kilwongo ni Acholi Luo Festival ma bitimme i dwe 13 i Kampala. Ci wayubo ni en ladit gavana obed welo me awora i yubbi enoni onongo abil kong ki Kampala ka dong inge dong obin dong ka nongo en kikome mubong-ngi dong i paco kany ci ladit Philip Apira koni obiwaco wa cek ma mako yub ma Kampala i dwe 13 ci dong gavana bio i Uganda i dwe 12. En nino dwe 12 ni ladit Chief Justice oyubo yub me namo cam me otyeno pi woro gavana bibedo i gange i Nakasero i nino dwe 12. I nino dwe 13 gavana bibedo welo me awora kacel ki min ode i yub me festival Acholi Luo Festival ma bibedo i Uma Grounds i Kampala. Nino dwe 14 en mako yo me bino Gulu. Ka oo Gulu kibijole kany, otyeno ni eno bene tye gure madit pa lupilida ma kumalo me Uganda ma gia ki i West Nile, Karamoja, Lango, Acholi, Teso gin gibigure Gulu gigure mwaka ki mwaka. Gure ni eni aye bene dong bibedo me ciko ladit Chief Justice macalo ladit ma megi. Ci gavana bicito kacel gin ki Chief Justice i yubbi enoni otyeno me nino dwe 14. Odiko con me nino dwe 15 ma nongo ceng baraja i leb munu waco a week today ceng baraja Gavana dong bi a me cito i Greater Kitgum, abiwaco detail me kodi lacen, dwogo ki i Greater Kitgum i nino. nino dwe 16 otyeno myero igweke Kitgum bedo nino dwe 15 nino dwe 16, 16 otyeno dwogo Gulu bedo Gulu nino dwe 17, 18 odiko con dong en mako wot ki gudo me dok cen Kisumu. Koni abiwaco nyige mogo matino tino ento mere i boc meno kit ma yub me wot pa gavana tye kwede. Wek ka awacciwu gin ma pire tek ma loyo ducu ma en aye ni, pingo wot man pire tek? Pingo lim-mi eni pire tek? Pe angeyo dano adi i kinwu ma ngeyo ni wan walwor, meno nyingwa kikome lwor. Nying Acholi ni nying manyen meno Arabo ki munu aye okelo nying ma wan lwor. Ci ni en lwor ni en ma wan ni butwa tye i Ethiopia, butwa tye i Cudan ma kumalo, en but kakawa ni tye i Cudan ma kupiny, but kakawa ni tye i Tororo, tye i Kumam, tye Alur, tye i lwor ma i Kenya, tye i lwor ma i Tanzania, tye i lwor ma i Congo, wungeyo alur dwong i Uganda ko, ento alur madit ma loyo ducu pe tye i Uganda, tye i Congo, rwot pa alur tye mere i Uganda, Bunia ma wuwinyo nyinge-ni taun madit i Eastern Congo, meno gang kal pa lwor eno tye i Congo. Acito kwede wa i Central African Republic ka ma lwor gitye iye. En kaka acel-li, remo acel-li, tekwaro acel-li macalo lwor. Ci dong pire tek-ki mukwongo ni latela madit macalo man ki i Kenya ma en bene lwor calo wan ma gupilo wotwa ki i Kenya myero obin onen paco macon paco madit ka ma gin gua ki iye. Gin gua ki kany ka gucito i Kenya. Meno tyen lok mukwongo. Tyen lok me aryo en aye ni tekwaro ma mewa tye tekwaro acel. Kono wan wamyero bwola ki otole meno myel macon pe myel manyen ma nyuto ni wamyelo kacel ma peya kinwa opokke. Kono watedo malakwang, dek ngor ki moo yaa, lakotokoto mogo ducu tedo macon pe gin manyen ma nyuto ni kare mukato angec onongo tedi ducu watedo kacel. Mogo pud tye botwa tye bene botgi. Mogo dong pi wot ma gin owoto mabor ki jo ma gin gubedo i ngetgi ma gin pe obedo lwor mogo dong ocito orweny woko. Ci wamito ni kacel wayar tekwaro ma mewa wanen wabed ki yomcwiny ki awaka iye kacel macalo lwor. Meno tyen lok me aryo me bino pa ladit-ti. Ki bene kombeddi ene ni en mwaka ma dong ocito opokowa-ni, kwowa obedo patpat. Ka ineno lwor en ma i dyere wan ma kilwongo ni Acholi-ni, wabedo i peko mogo matut nicakke i kare pa Amin, obino i lweny man me mwaka pyeraryo, obino obedo i kam, okwanyo dyangi weng ki kany. Pekone obedo peko matut matut ci oloko bene jami mapol botwa kany, oloko wa kitwa, oloko wa nenowa, oloko wa rwom me kwanwa, oloko wa kit kwo ma wakwo i gangiwa. Ci dong wamito ni gin gubin gunen kany tye gwok jami mogo ma gitwero pwonyo ki botwa ma pud tye botwa gwok dong orwenyo botgi dok aneno iwaco tekwaro mogo. Wan bene omyero obed ma wangwa twolo ni ngo mono ki tung botgi ma twero konyowa ma omyero wapwony ki botgi. Labolle, wan yam onongo waloyo i kwan ka weng wa i kin luo onongo wan aye waloyo i kwan. Capital pa luo onongo en aye Gulu. Luo ma onongo pire tek tutwal i kin luo ducu onongo en luo ma i dyere ene-ni. Ento dong pi peko ma wabedo iye meno dong olokke. Kwan kobedo jo ma giloyo i kwan en aye omegiwa ki nyimegiwa ma i Kenya. Kadi capital ma nongo bene dano watwero waco ni dong pe dong Gulu ento Kisumu. Gwok Gulu lubo pe angeyo ento dano dong odoko Kisumu. Ci dong tyen lokke ni en jee ma wan wajee cen peko mogo wabedo iye jee mogo mupoto ci oturo onginye woko ni gwok watwero pwonye. Watwero nongo ngec mogo, watwero nongo pwonnye mogo ki botgi ma konyowa me yelle malo odoco. Meno tyen lok me adek me bino ni kany. Ki dong pire tek adada ni pien me angwenne ni munu opoko kinwa man dong Uganda, man Tanzania, man Kenya, man Sudan. Ka dong inge en peko ma awaco ni omedo wiye ci oweko kinwa ocito ocodo. Pire tek adada ni omyero wangene odoco, wucit Kisumu, wunen Kisumu, wucit i Siaya, wunen omegiwu ki nyimegiwu ma tye kunnu, Barbara amito en ocito wa i Bondo oneno kit ma jo ma kunnu gitye kwede, gin bene gubin kany, gunen kany, gunen wu, guwiny ka wuloko lebwu acel, tekwarowu acel, remowu acel ma wulwongo ni DNA ni acel. Wat i kinwa myero pe ocodi ci myero wangene. Ki dong me agikkine, kombeddi ene-ni ka ineno botwa kany, watye ki luwer ki lumyel. Ka pe gitye ka wer ki nyo ka myel kany, gicito kwede, gigongo doggola gimito cit Kampala, gidongo doggola gimito cit Nairobi. Ento peya awinyo lawer lamyel mo kany ma ni an amito mada ni acit Kisumu. Amito jo Kisumu guwiny wera gunen myel ma wamyelo-ni pien ngec peke ko. Nyo an amito acit Bunia pien i Congo eni Bunia twon twon luo community madit ma wacce ko. An amito acit atuk i Bunia wek gunen myelwa guwiny wer ma an awero. Ci dong wamito ni wan wange ngo ma watwero miyo botgi ma tye miti botgi gin bene gitwero ngeyo ngo ma tye kany. Pe ento keken. Kombeddi ngomwa ni eni ni ceko jami mogo ma lalam-gu, ci pol jami-ni weng aneno trailer, lori, ngo gibino gupong ka eni gikemo Kampala gikemo Nairobi, gikemo Kampala gikemo Nairobi, gikemo Kampala gikemo Nairobi. An peya aneno mo ma kemo Kisumu. Gwok jami mogo eni ma botwa-ni bene twero konyogi, gwok jami mogo botgi bene twero konyowa. Ci dong magi ducu jami ma omyero wangi, wakwedi wek wanen ni wabolo boke i kom luwotwa mabedo macalo kaka ki dano acel. Wuniang wa? Magi aye tyen lok ma oweko lim man pire tek. Naka nen awaco ni lim macalo man otimme mukwongo i mwaka mene? Elip acel miya abongwen 58 mwaka ma romo 57 mukato angec cok dong o 70. Eh? Okay. Uh, okay. Ma, ma, ma Jaramogi, ma Jaramogi Oginga Odinga obino olimo Uganda. Ci lime enoni en obino pi tyen lok aryo. Omito me niang kit ma lweny pi loc ken tye ka wot kwede kany. En omyero obed me limo kaka pa luo ducu, luo weng ma gitye i Uganda. Ci oa ki i Busia, ocito Tororo, ocito Mbale, ocito Jinja, obino Kampala, obino Gulu. Ineno? Meno wa i 58 Raila pud latin awobi matidi. Ci dong man tyen me aryo ma lim macalo man lim mo kilwongo ni historic visit. Pe limme nino ducu, man tyen me aryo man tye ka timme, ci dong myero pe wanen man calo gin ma lalam, calo jami me nino ducu, man jami mapek ma pire tek adada. Wek awac mere macek keken ni en Professor Peter Anyang Nyong'o en anga? Gwok jo mogo i kinwu ma gikwano buk ma gikwano buk ma en ocoyo nyo gingeye. En.